Simnyama, nalonyaka athonjile xa sinetha olona bakaThixo ewe ebengaxhomekekanga kuthi olona bakaThixo rhamente kwethu ethandazayo esingaluthizaze belusafelefele kodwa ekugqibeleni besingenawo amandla okusikhupha thina kwinkontsintsi nenkontsi esimnyama zalonyaka ka-2011 olona bakaThixo basikhumbule ngoba abanye baqhela basincamawa embindini wonyaka olona bakaThixo ezethu inqanawa zisaseyila babubomi obunenkathazo olona bakaThixo abanye behlela zinto ezibuhlungu kuloo nyaka kodwa into abayibulelayo babulela uba besekho emhlabeni olona bakaThixo kokuloko kwethu ethandazayo zihlobo zam abanye baphulukwe zizinto abazisebenzela iminyaka olona bakaThixo bathi into abayibulelayo bathi into endiyibulelayo Nkosi umphefumlo wam usindile olona bakaThixo ngoba xa bejonga kuso zonke iimeko esigqitha kuzo asinawo thina amandla okuzisindisa ukuzikhupha kwezimeko yiyo le nto uPawulos oyatha uxazwa athathi ke mntu ludwayi kuba nina onondihlangula olona bakaThixo sithe sawukhala wasinceda olona bakaThixo ngoba wethu amandla anobuthathaka yiyo le nto lembongi oyivesithi onamandla andinawo onobuthathaka ndim ngoba uthi uzama aphela wakho amandla olona bakaThixo rhamente kokwethu andafumana umyalezo osuka komnye odadewethu olona bakaThixo ngokuswele kusisi andothusa olona bakaThixo uthi umyalezo wakhe xa wakho amandla ephefiyeni ekupheleni. You must understand, it is the beginning yokusebenza kwamandla kaThixo. Yayazi mosoba sinamabhongo siyathanda ukukhamakaka kungazonto ebangela ukukhamakaka yageza mosithina abantu abasemhlabeni sigeza ngazo silufuni uncedo kaThixo kodwa amandla akho awuphela uthi ungakhange uwacela amandla ufumana amandla amatsha yiyo le nto okuPawulos ethi into ndayifumanayo amandla akhe ayasalisekiswa xa siswela amandla kuxa sinamandla ngoba uphela wethu amandla unika amandla okubheka phambili simele ukuthi kuye kude kwaba lapha uyehova esinceda olona bakaThixo rhamente kokwethu ethandazayo andigqibele ke ngokuthi andigqibele